saja laklak bikang. Laklak bikang? Mbok suba nganten? Bener berdua ngisi mik tuh. Kurang tiang sampun manis. Kan tadi mangku cuma. Iya. Di pasar. Mangku. Di bawah kan mangku cuma. Wah, ya. Oh. Busan Pak Ji kalau nenda. Ini lah baju nih. Laundry jalan lah. Benjolan lah, benjolan lu semua tengai di pekan tu. Lah, meliner pang telulas kan. Sing, ada dagang apa, Mik? Nang, Mik sik, Nang. Katakon lo dagang. Dagang pertama takon tiang. Ané paling berat. Tapi ada mbok. Yang ada belajar laklak bikang. Laklak bikang? Mbok suba nganten? Bener berdua ngisi mik tuh. Baru nyuhin dia langsung dengkel lagi. Yang biasa dia nak baca ngisi mik, ampun dengkel lah. Kéweh mangkihan, peteng isi mok. Balung kal. Mok gedé apa ngeléng tuh? Aduh, yén kéné dipotong mok gedéan patuh serogian. Ané sanget pikir tiang, kéngkén munyi nentut momok. Tapi ada laklak bikang. Oh, laklak bikang nggih. Mok sira wasané? Mok Widi nggih. Ini beli apa ada keplok-keplokan ada kebon. Ibu senada ada ngontrak keras ke pentalan. Apa ada nih? Tuak jak berem. Tuak jak berem. Wah, nah, nah. Beli. Bisa betul. Beli apa ada nih? Wadah tuak jak berem. Oh, tuak. Tuak kan misi manis. Oh, kinten. Kurang tiang sampun manis. Ané cén kurangné. Niki sampun samping tiang. Niki kurangné. Nggih. Kurang ipun nggih berarti. Sing sekan beli kurangné. Alten percaya. Kenapa tiang sing percaya? Karena beli nugas nganten sing ngundang tiang. Kanten tiang nawang. Beli, ini kurangné. Aduh saja. Ngadep tuak. Mok saja mau kurang aja nih. Dona kita semua mau. Aduh, nih ibu gede, kak, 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 pakai crit, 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 crit. Kok napi ada Tapi kembung deh, Kak. Kembung? Apaan kembung, Mbok? Niki roti. Oh, roti kembung. Niki laklak bikang, niki roti kembung, gitu. Oh, nah, jadi kéné mau seken-seken alih tongos kacanan dék madagang nak liu atau dagang tuh. Kén mi dolop nyen, Mbok. Dicelakun pendagang itu. Wah, nak liu niki dagang benahan, negak, benahan, negak. Tukang kendang juga. Wah, ini tukang kendang muncul sini. Loh, dijo pedagang nih, dabdaban, dabdaban, dabdaban. Mbok, Mbok, ngalih, Mbok. Nih suba ramé pekené, Mbok. Nggih. Ini yang paling dagang. Tuh, dangin biar hukum. Tuh, kalau pedagang apa sing? Hah? Pedagang apa sing? Pedagang. Mai besu. Ada minta rokok nih. Merokok ibu gong. Aduh, léak. napi adol? Wénten jajan napi wastan niki? Nah, Mbok menang, jangan tiang takon. Mbok ada, oh, ajengan, ajengan. Ajengan, iya. Oh. Mbok napi ada, Mbok? Oké. Mbok napi ada? Cang ada sing apa? Mbok kal belanja apa kal dagang? Dong ujang tas seksi apa mbok pesu? Yén. Tuh, di liman mbok, eh. Nyén kadang ngelah. Jangan ngawang, nyén kadang ngején di mana? Mai, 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 mai. Nah, ada yang baru. Oh, tiang. Nu bisa ngerokok, Bu? Rokok wajib. Kan tadi mangku cuma. Iya. Di pasar. Mangku. Di bawah kan mangku cuma. Oh, ya. Oh, ya, mangku, mangku. Hah? Bukan nih, stroke kan aja, Bu. Stroke tuh wajar. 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 Seken stroke. Seken. Udah ngelemang rumah sakit. 6 hari. Wah, sing paling kejap tuh. Kéké lantas ibu kalau gitu, Bu. Ujang. Ujang. Rumah sakit. Pulas itu. Oh, pulas. Pulas nginep 6 hari. Rumah sakit. 6 hari. Mula das kéto mulih seger kan? Ada nak gelem yén nu sakit ongkon mulih. Ngai-ngai yén suba seger mulih. Oh. Oh, mulih seger. Udah ini. Ini mau dagang. Oh, mau dagang? Dagang. Oh. Ini kamu dagang? Udah dong. Kan mau engsap nih, marah tutup truk. Tunas sama nih. Kan kongos yang ada, Mbok. Nah, kan kau udah ya, kingkin. Kan ini yang duluan. Ini kamu dagang? Dagang. Kayak mendro, mendro, tunas kamu ini mendro. Ya, mendro, mendro. Nyén kalau orang awak nak lur ini bonyo nawang. Lah, menék, nyi. Tuh, patut salah lah, menék, kedel nun. Ini ada anu, apa dan? Nyi, negak, dagang. Nih, cang negak, dagang. Lo, cang dini lah, lo, nih. Nama. Nih. Nama. Busan Pak Ji kalau nenek. Apa sih kena yang lu bincang sama aja gugu kan gitu. Nah, kéné jam-jaman do, jam kerja gitu masih beli. Jang dini di pasar pang seken trepti nyén anu pekané. Pang sing ngeraga ada uyut. Jadi sekené pedagang apa adep do adep. Pang sing yén harga patuhan nyén itu ngadep di kuda laklak, itu ngadep di kuda pang sing ada melan ada mudahan sih gitu. Nah, seken-sekenan pedagang, pedagang sekenan. Nyi kal negak gitu, oké, mai. Kujang kal negak. Enggak. Sing idang ikupan batis. Adi bisa gitu? Ngentukin. Dijauh di kanan. Nah, jadi pedagang seken, seken pedagang. Ini rame nak teko, ini teko mau belanja nih dong. Merah, merah, merah. Mai, mai, mai. Ngapa di jalan ni ngoyong ni? Bangkai gigi ni. Gue belum mau. Nak peken ada. Ya, barak deh, gue. Bangkai cicing orang. Ini orang pakai cicing tuh. Ini yén subuh di peken sajan rame dagang itu. Demen. Ih, jegeg-jegeg dagang ni. Iya. Ini apa nih? Pak DPR. Bu, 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 Bu. Hah? Kan Pak DPR calon dia sing mau pilih Gus Nero. Oh. Dia si bos yang pilih. Dia cerayang. Lolos, lolos, yo. Oh. Partai ini sih lolos. Oh, gitu. Nah, mula kita kan, Pak. Oh. Bapak aré bawa. Oh. Nah, nang su bawa unyo kalian kurenan tuh. Di bawah kan kalian ke kurang masih. Nasib ada. Nasib. Oh. Jadi ganti ada nih, ganti. Nyén. Nah, pocol kau kenal lagi. Nyén. Pocol. Tadi pocol. Ini apa nih, jelema ngomong nih? Sing tahu, ci, sing kenal, ci. Ini muntung nah di muka pasar, mantri pasar. Oh, ini mantri pasar. Ini bocah baliho empat. Sing ya nak, ya namane potongan mantri pasare, aku deh ukuran celana dalam nih. Rara. Ternyata nu ciduk, Ra. Biasa nu hidup. Icéné ké Betara nané malinggih di ajeng né pang satus tiban cang numpang nyidang ngayah. Ci sing setia kawan. Tadi gitu. Nyaman-nyaman ci suba unyu mati dolar kan mara mati. Nyi sing setia kawan ci né. Sing setia kawan. Mau ke dalam puri, dolar kan ngaé drama gong. Ngaé drama gong. Oh. Drama gong ba ada ditu. Oh. Orang kuangan pelawak mapan berag-berag gitu. Oh. Ngalih ané bongkol. Oh. Mau kamu baru. Ini kali. Oke lah. Memek. Yéné mati traktor angoné. Sing perlu ngon traktor, yén cang mati, gelindingan ke semua. Beh, tanem tuh jagin bumuan. Ya, ada nama takon, lah, apa tuh tanem? Bagian guluk. Cing, apa takon, Cing? Sing takoné dagangan lu dulu, Bang. Sing, sun awak pasang langsung. Oh, ini dah. Gé, adep napi, Gé? Hah? Roti kembung tuh, nenek takonin mau keplak roti ini, jam, no. Selennya takonin tuh. Ci, apa kademenin, Ci? Takonin dagangan makejang meli apa? Halo, Cantik. Bapak tadi jero nggih, Kak, gitu lah, ya. Bapakmu pedagang madu ya? Aduh, senyummu manis sekali. Halo, cewek. Bapakmu pedagang madu ya? Aduh, tubuhmu anak hubungan nyawa. Uji. Hubungan nyawa. Ah, ada tuh, ada tuh, Vincent, ada tuh. Nyajasan. Halo, cantik. Bapakmu pedagang air minum ya? Bisa menghilangkan haus dalam diriku. Nih, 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 nih. Hei, halo, cewek. Bapakmu pedagang air minum ya? Aduh, tubuhmu kayak galon. Ra, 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 ra. Nih, Vincent. Nih. Cek. Halo. Dia pecah ngomong nih. Cang, cang. Halo. Pelih benci memunyi bengok buat dia. Halo, nama ulile. Ulile. Bungut, Ci. Ini mau, ane mau. Yang medagang. Oh, mahal. Dagang apa nih lo? Baju. Oh, dagang baju. Iya. Numas. Bu, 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 ada payu, ada payu. Durung. Dagang baju tuh. Ini luung. Nah, tegarin cing angon, Ra. Oh, luung nih. Oh, nyabok serasi jak kulit. Ah, ini dong. Ah. Iya, dia ngelah baju. Iya. Dia ngelah baju nih. Laundry kanan lah. Dia tahu. Wek, wek, baju. Dia ngelah baju nih. Ya. Si ngai-ngai gitu. Banyak baju melang. Niki dagang napi, Bu, ane, ane. Beda kok. Sekenane beda kok, lakar mau belanja, mau belanja. Ya kan? Laklak wikangannya putih, ane jumah dipun. Ah, menurut kéngkén cara nglebengin. Yén cang sing ngene gitu, ning patakon cang. Ada apa nih, Gus? Oh, arak berem. Arak berem. Ini mara aluh. Enak. Di kuda botol. Cang nyemak ci mayah. Ada. Ci ngamak ya bisa. Sing cang nasi kali. Hah? Nasi kali. Oh. Mapan koné manunas pijo dini dan kira kan sing nunas. Oh gitu. Nah. Né belinin. Medagang B. B. B, B napi? B celeng. Oh, kadén cang BH. Lah. Adi soléh dagang ini. Hah? Nasi orang ada kok. Padahal ada jajo, ini kenapa kita dagang jadi? Tuh kan satuan, Ra. Betul, ke satuan ada cerita tuh. Yang satuan pernah balen batur ada nasi. Nasi, kita ceritanya. Nih, Bud. Awak bisa ngikut ramakong, ngikut lonarang tuh. Nyén ngorain. Bener nih, ci mai ngayat tuh dari lawak. Mana dia apa? Bangké-bangkéan. Dari bangké mata, pangunangan léak gitu. Dia kedongan léak. Bani ci dia. Bani. Sekan nih. Bani. Ayo sudah di tiang sareng sami. Sané wénten riki ring wewidangan Baturiti adat Balé Agung. Sané uning panestian pelih aluh atlin luang rajana. Amah mantri pasaré. Amah, buntu jirane ngaokin nika amah. Tadi léaké mai amuhné rahmené. Yang dia nggak baca, Ra. Sing ngidang liang macang. Adi itu. Cang muluk liu. Bisa apa namanya? Lelenan. Léaké sing bani ngamacang. Adi gitu. Cang pernah bisa suka. Aduh, kamu main motor. Ini apa desa? Oh, ini. Yang beli nasi nih. Hei, ini beli nasi. Eh, satuan itu ada nasi, ada ci mai beli nasi. Ya, parah. Oh, matukar dagangnya. Tuh, tukar. Tuh. Nah, nih ada nasi, tuh ada jaja. Ada yang apa nasi? Nih, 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 bener sih kalau apa satuan. Kapan? Bading dagang nih, Mak. Ini mana cuma-cuma kan mau bading. Oh. Sisi mau belanja apa nggak mau tuh kan nih? Ayo, cang ningalin mendarat nasi perak kan, coba wareg basang cang. Eh, sing apa sendok? Ah. Sing. Kak Ian sing apa sendok, Ken? Mamen beli nah. Lakar batu ben mani mesti mau men beli. Lala. Lala. Oke. Ini beli apa nih, La? Duri-duri juga. Ada lantang-lantang. Jangan orang lindung mau goreng dong. Yén lantang-lantang kéné lindung biasa, lindung mau goreng biasa. Iya. Cek, ini lantang nih. Keton-keton. Apa dong? Kan keton-keton nih dawa-dawa. Hah? Lantang. Ada. Dah, memang. Jadi jin jelema ci. Tuh jin jelema tuh. Ini jin jelema. Au. Tuh. Kali anu di Indonesia kok. Di Indonesia. Yang deh. Ini bukan ada. Di Indonesia. Jak sing. Mantri pasaré sing Mantri, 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 mai, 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 mai. Pasekan, pasekan, eh, pasekan. Lah, takut. Ah. Kéngkén orahan dini ada perubahan nih. Apa ada ciri dagang ané ngadep boya-boya. Dagang ngadep jelema. Sapuniki. Wau i perak. Mau belanja riki. Mau belanja nasi. Wau bukan. Daging jerijin, jerijin jelema. Niki, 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 jero, niki, niki. Niki. Suba pasti, Jo. Urusan jero desa. Niki, akhirnya jero desa. Oh, yang sudah ada bukti. Niki bukti. Pedaging pedaging jerijin jelema, no. Jang, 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 jang. Loh? Dong kéné. Mangkin mantri pasaré takéné lho, mantri pasaré teng teliti ring pasaré. Apa ané ada? Iya, ini bertanggung jawab nih, jadi bertakon. Suba ada izin. Yén izin menak madolan sampun, Jero Desa. Ampun sami madué izin. Nah, jadi tiang nak ini tatas mangkin sekenang, sekenang. Loh, loh, wali déwa. Sayuwakti ilung ngadep bé jelema riki. Tan jani kéné nak malu Pak Mantri. Bau nika nak bé bau nika jero. Anjir, anu Pak Mantri Pasar, bé apa niki? Sekenang saksiang to. Saksiang to. Apa jerijin? Bé céléng apa jerijin jelema to? Raga keliru raga. Né adané bé bawi. Nika anu gelap. Yén bé bawi bujang mai matunjukan liman jero. Oh, sing ke bé gerang. Sing bé gerang. Nggih, bé céléng. Sing ke bé céléng bé penyu. Nak suba serem dong naik gedé abis. Penanya jerijin jelema bé bawi. Jero, lho. Né cara jerijin jelema, ya, tapi titiang né to. Basa kacau to, jam misi dong ben bé céléng. Basa kena to bé jerijin jelema. Né jerijin jelema apa urutan kurenan lo adep lo né? Sekenang takonin, takonin. Lho, bé gerang takonin, bé gerang. Rang, rang. Eh, lho. Né bé gerang apa bé jelema? Ini bé jelema apa gerang? Gerang. Ada, tuh, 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 tuh. Suba mulai melen saut né. Seken. Da bén misi bén seken mata nepukin bé jelema kali kenang bé do. Yén dadi ati luh madagang bé jelema dini, suud luh madagang dini di pekané. Bubaran dagang. Makedi, makedi, luh ini makedi. Oh, mulai-mulai. Ujang bé jelema. Makedi, makedi. Olah. Ya, ya, ya. Suba ngenah ciri-ciri bedik. Niki pekada ciri ané ngaénang gumi kerupuk niki. Mirip nyén, mirip to né pedagang to. Nyén ngelah panaké. Nyén ngelah panaké. Sebelum di tiang jero bendésa. Yén yati di Ilo Wali, sing ada lén I Balian Batur ngelah panaké. Wah. Mangkin puniki jero bendésa. Yén yati ipun yén kala ngaé usaha sih di kiri peken di pasaré, ngadol bé jelema. Saja. Ngiring, titiang ngiring jero bendésa sareng pareké ngalih pematut. Nah, mangkin rereh pematut té. Kéné, kéné, kéné. Titiang. Setoné ngalih Balian Batur. Hah? Lan iraga ngalih balian malu ané nawang. Pang seken. Ané nawang nis takonin. Lah, yén kita titiang sesadu seiring. Nah, terus, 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 terus. Aduh, kacau kan? Kacau aja hidup yang hidup. Masa iraga dituduh baru dagang. Napi malih mbok muncul jelas-jelas nika bé céréng. Adi bisa orang bé jelema. Ini pusing jelas. Jani uningang kéné guru. Kéngkén dia jalan lo matur. Uningang kéné guru mangkin. Guru, medal palungguh guru, guru. Yuh, sapa sira anangis ngajap-ngajap kunang Balian Batur? Yah, cening-cening pianak bapa. Muda-muda I Déwa ngeling teka mai ka pasraman. Kéngkén-kéngkén unduk madagang pundinya cening. Inggih, Guru. Iwau tiang sampun madolan ka pasar. Saget tiang pisuna ngadep bé jelema, Guru. Kayuas karengot kunang Cening Wali. Sikut! Ini nasib titiang, Guru. Iya. Keni pisuna cening kéto. Bener. Sapa sira nyén misuna cening? Nyén to misuna cening? Wénten parekan sira wastané, Mbok. Wénten tumut pesengan peneso. Aking jagat cau. Iya, bendésa cau. Nggih, patut daging. Wah, yén samangkana mirip mula ené mula pajalané. Jani suba bapa nyén bapa kal nglawan ya I Bendésa Cau, mo macening suud-suud cening ngeling, mo ka pasraman, mo jemak-jemak kéné cening dagangan ceningé, mawali ka pasraman, pang bapa nyén ngatat ya I Bendésa Cau, mawali cening. Inggih, Guru. Inggih. Ngiring, Mbok. Yén kéto tiang-tiang mapamit tumuna. Nggih, nggih. Majalan, jalan cening. Nggih, nggih, pamit.